nghe cũng ao cho lon tới phải là 1 tiếng. Ok, chân chương và to từ 1 tiết chương một đoạn cái này nó từ bộ thì lục rút xong tới slide mình tích mới nhưng xong thật đấy slide này cái này mà nó ngay đó khi nhung con đó nó ngay cho mà thạo vậy đó sao dư riêng tam zoom chắc bao dương ở tuần lại nào dương quy quát vì chúng này phê dù chứ chứ thọt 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 đấy là phê riêng chóc dư tâm ơn lòng với nó nhóm có đôi chức hiện đây quy tờ riêng quy thọt này quy quy nốt nọ tuần cử của mình dây lươn phê. Ok, nó tập bộ tì mà rồi đọc bài dư riêng chúng mình kia nào thay ní bởi tay một lần tới miên lại chứ ngọt đi cả lại y ca y xoay ô ập xoay nhu nâng bốn là bọn tâm miên ca bị sập đám môn dùng không chẳng một bom tha bạn mơ record chẳng hạn từ bỏ vô rồi bây giờ phải dùng đoàn tiết riêng take time đi tại bọn chỗ lại xúc bàn. Ok, nơi tập bộ tìm rồi đọc bấy dường nâng khơi rụp hiệp ní hay nâng ca sân tập kìa chẳng xung sẵn đập ngọt ní hay sẵn đập hai bật máy tới chừng tha tam hóng an tam ở vầy đây kìa an nâng tập bộ dường ai rụt một bàn. Ok, ta 여기가 인사동이에요? 네, 인사동이에요. 인사동에서 뭐 해요? 차를 마셔요. 인사동에는 찻집이 있어요. 다시 한번 들어보세요. 여기가 인사동이에요? 네, 인사동이에요. 인사동에서 뭐 해요? 차를 마셔요. 인사동에는 찻집이 있어요. 오케이. 전 오케이. 봉 반여래 좀 읽어 주세요. 반여래하고 나비. 반여래는 유진 그리고 나비는 정우. 네. 여기가 인사동이에요? 네. 인사동이에요. 이에요. 인사동에서 뭐 해요? 차를 마셔요. 인사동에는 찻집이 있어요. 찻집이 있어요. 오케이. 안 녹히 빼면 안 돼. 뭐라고 해야 돼? 여기가 인사동 있어요? 네, 인사동이에요. 인사동 에서 뭐 해요? 차는 마셔요. 차를 마셔요. 인사동에 차를 마셔요. 아니요. 차를 마셔요. 인사동 마셔요. 마셔요. 그리고 마셔. 마셔요. 마셔요. 맨 처리 마셔요. 님 늘다 쳐라. 늘다 쳐. 마셔요. 차를 마셔요. 인사동에는 집이 있어요? 찻집이 있어요. 뭐지 지금 안 비교 사람 비교 좀 놓고 빨리 나 비키니. 뭐 안 트라이 그때 늘다 좀 내고. 차를 마셔요. 인사동에는 차집이 있어요. 있어요. 네, 감사합니다. 또 감사합니다. 다음 선명 씨 그리고 루머니 좀 읽어주세요. 선명은 유진이에요. 그리고 루머니는 정우예요. 시작하세요. 여기가 인사동이에요. 선님. 인사동이에요. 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 인사동에서 먹어요? 뭐 해요? 뭐 해요? 저를 마셔요. 인사동 어른 어느 에는
애는 아 찻집 찻집을 찻집을 찻집이 있어요. 찻집이 있어요. 오케이, 감사합니다. 다음 아 사트라코시 하고 어 수콘티에 수콘티에 있어요 여기. 네. 오케이. 수콘티에 유진 그리고 사카르콜 청우. 여기가 에사동이에요. 네, 에사동이에요. 인사동에서 뭐해요? 차를 마셔요. 인사동에는 찻집이 있어요. 오케이. 로우캠다. 여기가 인사동이에요? 네, 인사동이에요. 인사동에서 뭐예요? 차를 마셔요. 인사동 에는 찻집이 있어. 이 찻집이 있어요. 있어요. 수콘티에 지금 어디에 있어요? 어디? 지금 수콘티에 어디에 있어요? 네, 네. 아, 저는 커피숍에 있어요. 오케이. 소콘티가 비싸. 남은 루저 반마 반머 비디오 라윈티. 아이 부터 마티엣 인사동 에는 찻집 유머 나간 그라움 나도 보티 머라 바이 갈아이 바 프라 찻집 는 프라티 하우 좀 안 돼. 좀 이제 항 타이 라이 바이 항 타이 라 바도. 오케이 오케이. 오케이. 전 유머 바 프라 아우티 어이 나 바 프라 아우티. 맹 하이 주이 바 프라 디. 여기가 인사동이에요. 인사동은 뭐래요? 인사동 땅 다디니 그게 인사동 멘데? 멘데? 오케이. 반니 그게 인사동. 인사동 chọc ạ, có mơ in sa tung mơ mơ heo thật mơ heo cái tao mày. Thơ ấy nơi in sa tung. Ok, ta nhận thơ ấy kia nơi in sa tung. Ta nhận thơ ấy nơi in sa tung. Nhóm thật tái nơi in sa tung. Bỏ ra ạc lấy kia đi xem, bây thơ mấy em. Thật tái, nhóm thật tái. Nói, bởi vì thư sẽ đọc, khi em được thật tái như vậy lắm. Tại bây giờ bỏ phải mỗi mũi, chống phật tài. À, thế, to. Chống phật tài. In sa tông. Cha chip ý. Bị đăng mơ. Thi hậu. Hàng tay ta chứ. Ta in sa tông.
ប្រយោគមើលសិនមើលប្រយោគនេះសិនប្រយោគស្រាប់ឬប្រយោគសំនួរអូប្រយោគស្រោបអ៊ីនឆាតុងមានអាហាងតែនៅឯកន្លែងនេះ A នឹងបើនៅឯមកនៅឯអ៊ីនឆាតុងនឹងគឺមានហាងតែនៅអ៊ីនឆាតុងមានហាងតែបាទតោះគ្នាមើលអាកន្លែងនេះតោះគ្នាមើលក្នុងសភៅអត់ដឹងថាវាតូចបែបមើលអត់ច្បាស់កន្លែងរបៀបអានវាអាខាងក្រោមនេះដែលគេដាក់នៅក្នុងវងកញ្ចក់ហ្នឹងគឺជារបៀបអានគេអត់អានឆាត់ឈីបទេគេអានឆាត់ជីបក្លែងនេះគេអានឆាត់ជីបអញ្ចឹងអាហ្នឹងរបៀបអានណាបងប្អូនមែនថាកុំច្រឡំថាអាពាក្យសរសេរខាងលើក៏បានសរសេរខាងក្រោមក៏បានមែននេះឥឡូវជាពាក្យដែលត្រឹមត្រូវអាក្រោមជាផារឹមជាសូរសំឡេងនៃការអានអញ្ចឹងក្លែងនេះគេអានឆាត់ជីបឆាត់ជីបអ៊ីសូយូโอเคតើតើនការបកប្រែខ្ញុំឃើញមើលមិញហើយគាត់បកប្រែបានល្អហើយមានអ្នកឆ្ងល់ទេតើតើនការបកប្រែនេះតើតួនេះអូខេខ្ញុំគំនិតតួនចុះបើបើអត់តួនសួរសំណួរអញ្ចឹងនៅតពតិ113តដែរនៅកន្លែង practice with your partner chingua yon sup hebo seo ឃើញអស់គ្នាយន់សឹបលេខ1យន់សឹបនឹងប្រែថាអនុវត្ត practice 1កន្លែងនេះមិនឃើញលេខ1លេខ2លេខ3និងលេខ4មិនអញ្ចឹងទេលេខ1ហ្នឹងយើងបានអានរួចហើយលេខ4ហ្នឹងគឺនិយាយការសន្ទនាហ្នឹងលេខ1ចំទោះអញ្ចឹងឥឡូវយើងលេខ2ម្ដងខ្ញុំបញ្យល់បន្តិចកន្លែងលេខ2ហ្នឹងយើងមើលវាមានពណ៌លឿងពណ៌បៃតងហើយនិងពណ៌ចេះពណ៌ឈាមជ្រូកហ្នឹងហើយពណ៌លឿងបៃតងឈាមជ្រូកអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចំនួនអាពាក្យអឺបៃតងអាពណ៌លឿងហ្នឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះមកពណ៌លឿងហ្នឹងមកដល់ពេលបៃតងជួបនោះកន្លែងបៃតងហើយអាកន្លែងពណ៌ឈាមជ្រូកជួសដោយពាក្យពណ៌ឈាមជ្រូកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងអានសន្ទនានេះទម្រង់ដូចគ្នាប៉ុន្តែជួសពាក្យនៅក្នុងអនុវត្តលេខ2វាមាន nam san soul sinere ku kyong hada ហើយនឹង an soul tao បាទអញ្ចឹងពាក្យ nam san ហ្នឹងគឺឈ្មោះភ្នំនៅប្រទេសនៅ soul soul sinere ku kyong hada អញ្ចឹង soul sinere ហ្នឹងគឺ downtown នៅ soul ហ្នឹងគូកយ៉ាងហាដារៀនរួចហើយតាពីសប្តាហ៍មុនតែថាម៉េចមានអ្នកចាំទីអត់ចាំទីគូកយ៉ាងហាដាបាទទូវីស៊ីតមកអញ្ចឹងគេថាសូលស៊ីណេរគូកយ៉ាងហាដាអញ្ចឹងគាត់ទៅទស្សនាឬក៏ទៅមើលអឺដោនថោននៅសូលហ្នឹងអិនសូលថាវហ្នឹងគឺដូចមានរូបហ្មងលោកបាត់ហើយបាទនេះកន្លែងនេះនៅសូអ៊ូយើងអ្នកដែលមកសូអ៊ូនឹងឃើញអានេះហើយកន្លែងខ្ពស់ជាងគេហើយយើងឡើងនៅនេះទៅគេមើលទេសភាពអញ្ចឹងអូខេយល់អ្វីដែលខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើហើយគុនធីយល់ទីមានអត់បានយើងសុផើទេមានសុផើអត់មានកន្លោះហ្នឹងអូកន្លោះអូខេអញ្ចឹងដាក់ពណ៌ខ្លួនឯងទៅអាកន្លែងណាំសាហ្នឹងពណ៌លឿងអូបងបាទដែរទៅអូខេអត់បាយលោកគ្រូអត់បាក់ណាខាងលើគេនឹងពណ៌លឿងហើយតាមបន្ទាត់ទី2ពណ៌បៃតងបន្ទាត់ទី3ពណ៌កាឈូកាឈូកាឈូអឺអូខេគាត់ highlight ឌីណាឌីណាហងគូអឺថុយស៊ីអ៊ីបនតាមសេគីខ្ញុំអាចចូលសំភឹងមកផងខ្ញុំមានតែឆ្នៃទេតោះបកាយអត់ចូលសំភឹងមករៀនទៀតហើយជីកមកទីសើទីណាឈិនគូឈិបបេសអឺនៅតែបាក់ត្រូវឆ្លើយត្រូវបើអេសនខុសឈិនគូឈិបអេអ៊ីសូយូខ្ញុំនៅផ្ទះមិត្តភក្តិគាត់ហ្នឹងអូខេឈិនគូឈិបអេអឺអ៊ីសូយូបាទអឺបរិធីគាត់និយាយកាទេលីថាម៉ៃហ្វ្រូគាត់ខុសអីតនអូខេអានេះជាបរិធីគួយស្ដាប់ហ្នឹងផានិតផានិតអញ្ញោអាសេវផានិតអញ្ញោអាសេវនេះឆៅឈិនេវនេះឆៅឈិនេវផានិតជុំអ៊ីកោជុំសេវផានិតហៅគូសុទីស៊ីអ៊ីបូនីណាំឆាន់ផានិតអូខេ
Yokika Namsan Ieyo. Ok, Namsan Ieyo. Ok. Sự kia sĩ. Ieyo. Namsan Eso Moeyo. Ok. Câu bài tập. Seoul Sine. Seoul 시내를 구경해요. 소치씨 다시. 서울 시내를 뭐. 아, 다 하 뭐. 서. Công an Seoul an ở khâu thì tại an ở vị trí bị ở vài điểm gì thế ông lấy an Seoul đừng em thấy cái an Seoul khinh và Seoul Seoul Cine rứ à đây mơ cái này có kia bông bộ bài tăng không Seoul Cine rứ khu Kyung Hee xin khu chống ở đây mình có hạn bạn đấy bạn rồi ê nến anh sau thao bố ý được cả cái này bạn ta thao bố ở miền phát triển mình chẳng kể đã anh nam san e nên cái này chặt chìm những đầu tư thì anh sau thao bố cả ít rồi ok cảm ơn nhiều đã phim nếu theo với phim do ảo thì họ thì mua để pi để bay để buôn đang tận đại thôi chỉ phải vô nó hơi an nó đòn tiền nó to hiểu mà dân dân nó to cho an ai ruột bột bao nhiêu đất hà cô Paul si Paul nên Eugene cái đi cô bao nhiêu đất nên Chong U sorry son xin đi về giờ tập hơi từ đom tham ai bắt đây nghe nó liền tao policy 혹시 check 있어요? Policy? Ngày nay mùi ở cả láng này là sao? Đâu đó mà. Trong xin ním miền miền nào cũng kìa khó này. Ồ. Policy check 있어요? Nè. Ok. Còn chung ý coi chút xíu 3번 ở lịch 7. Mình nhận dung hả? Yang dong sok thing hada re pek jom hada tin pol ha ko na game to one answer no romania are romania are romania ti anu ya tai borot okay nay san sing okay borot yujin chang unen pol si sam bon lek lek man lek bai lek bai yang dong Yokika Yongdong Ieyo. Ne Yongdong Ieyo. Yongdong Eso Moheyo. Shopping Heyo. Shopping Heyo. Yong dong a đến rồi thật quá xong mi ít rồi ok chào đấy rồi thật quá xong mi ít rồi lại đang shopping đang bà thá shopping rồi anh bà thá đa tình hoa này thế sao anh lại phải shopping thật quá xong bà thá ok department store
Okay, department store. Department store. Nhông tung cứ chỉ chmua tí tang nơi bà tê cổ rí. Okay, hai bà tốt bà tí riêng ảnh bà khôn anh thức lại nâng. Chân nơi khẳng cao kê dọn sụp ý mơ đọc khi nào sụp hai lệ tụ bồn đá mà rơi đọc bấy. Cái này nhớ, nhóm ăn chún. Yô kì gà, ô tì dê yô. Và bài thá, ta tì, tì nít chì cái này ai kì. Cái này nà, yô kì ô tì dê yô. Ta tì nâng, chì cái này nà. Ta bê kì chá lái, nhóm tù nghi dê yô. Tì nâng cái hào thá, nhóm tù. Tớ mò tiết. Yô kìa sô, mô hê yô. Cái chùa ta, ta tì nâng, tì nít, thưa ấy. Cái chá lái. Nhông tung hê sô, shopping hê yô. Ta shopping nà, nhông tung nâng. Nhông tung hê nên, phạch khoa cho mi, y sô yô. Nà ai em nhông tung nâng cứ miên phạch khoa cho. Alo, alo. Alo, nâng này, bạn biết xong đúng không bạn? Sau thầy nghiêm xong chui bị chua là e hay nâng e so với khó khăn bị bệnh. E so. Ok. Ok, cho tận đó với chị con tận đó. Tổng tục lại được viên slide ơi, nhau phải đã slide đây tới phải ở nhà mới. Ok. Chân, cô đã bỏ bài bị tới hay nè đọc nhà thôi còn này bán. Nè đã ở sắp hơi, thì còn thi hay nhau bỏ bài nhà được. Chân, shopping bài tha shopping này là tình nhà bán. Phải qua chôm bài tha department. Con tình lịch băng cái nó mới kia đặt ăn so ui chẳng như có ở lúc hùng. Hãy lại bằng kia đá sợ ơn đi. Mình đang chẳng chẳng. Mình chẳng. Ở sao vì thì chung mùa con thì ở Romania. Ân sao ui. Nam sang này. Chung mùa nam sang này nâng này. Nâng này ai thân chẳng các bạn. Ân nâng đồng nào ở nam sang. Chẳng kia ở hai nam sang. Sao ưu thao ấy kìa. Ân sao ưu thao ấy chẳng. Chẳng anh em bạch khoa về thế hả thân chị chung. Ở đây thế đồng nhỉ. Chẳng. Ok, dương cho một đo thân đô đại bồng sắp phong cắt xuống. Mới nhóm xuống, nạn đại bàn mọc bì ngày môn tịnh. Nhóm bàn tại tôi được E hay E xoay nhóm video bạch nào về ngày môn. Như nạn chăm ấy. E xoay hay là E. Vâng. E nhưng ra thì là kia sắp bấy. Đại bồng khả đá, ổ đá. Đã hay nâng tịch tả bốn. Cho ế xó pra bê này nhỉ? Ế xó pra bê này dương miền nào nâng cao mịt tiến. Dương hai dương ta mũi, dương thật hơn hai dương tớ, dương thật ai mùi. Chẳng dương pra ế xó. Ok. Ok, chị bật máy tịch bông. Bông nào vi, vô ra mạch này. Tại tôi nâng ở bài dương riêng này bông. Tại tôi nâng ế hay nâng ế xó. Bông vô ra mạch này. Davisi, yêu kỳ soyo. A tân chưa bay lục hôn. Tân chưa bay. Bina bán mori lạc môn. Bina. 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 A so cứ cái lại an a nó cứ mini hai mươi chạy bị tự đau môi để dương thở thở ấy mùi hay tập bê để dương thở bốn nắng cho môi nằm khá đá ô đá ít đá and ít đá khá đá nắng cứ dương thở cho môi nằm từ dương từ cái lại nà mùi tập bê ô đá nắng cho môi nằm an a ô đá nắng cứ dương một cái lại nà mùi một bị cái này thử hay là bị tiếc nhưng mà toàn cho bà. Ok. Cả bị sắp đá muốn ngày sốt. Ok. Nhưng ban bây giờ thà chúng tôi đang kể niêm e nó niêm tì tăng nó cái bài phía chán chúng tôi kể giá sắp buồn cứ khá đá và ô đá khá đá nó màu bị khá dô á xong tổng khá dô nó màu bị khá đá hay và dô nó màu bị đá mấy cái đó.
Oda. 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 Kada. Oda. Okay. Bọn thấy mấy cô green công rồi bọn. Mấy cái lấy nó mình ấy công rồi. Okay. Đó, chắc... máy internet thẳng dư chân này nụ. Okay. Nhông dây bọn đoàn tiết. Kệ gia sạp buôn nè, ở sông tố. Anh ấy pi nữa. Sông tố mình khá đá một tiết. Ít ta. Ốp ta. Okay. Phải dô tìm mùi sấn. Kệ gia sạp đầy pra e. Khá e nâng cứ cho bài thả kê. Còn tạm bản chạm bị tự đai này ca tờ đấy. Nhưng ủ tiêu hòa ta hát cho e khá đá. Chip e khá đá. Kệ áp ra chip e so khá đá đi. Vì bố, còn tờ cho mà là e bản chạm ta tự đai được tờ nà chứ. À vậy đây nhằm cho ai được ông này xuống chấm. Ôi ta pra cho mùi nâng kệ giả sạp khá đá. Rư ô đá. Rư ít đá. Rư ốc đá. Niêm tì ta nâng cư ọt pra e so tì. Và đợt ông này chăm rộp biệp ní. Đợt ông này xuống hay ọt vò lì. Ọt cực thao. Nâng pra nạp nạp đi. Chẳng nạp đi niêm tì tăng pra cho mùi kệ giả sạp buôn ní. Cứ e. Mình men e so tì. Còn tay. Mình men ba nây thạc. Miên ta kệ giả sạp buôn ní tê đại pra ta e. Miên kệ giả sạp xên thiệt đáy. Pra e. Ọt e so. Còn tay. Công tôn cực tư đoàn phụ án nâng. Rồi bộ cực đoàn tiết. Đó khi nâng. Ất riêng nơi ta vò. Chẳng hắn. Nhưng ôi đại ông này chăm. Và nâng sân. Vì bố ấy. Từ mục tiết vì miên lệ khăn xên mùi tiết. Chẳng hắn. Chẳng chăm ta buôn đi tha. Kệ gia sạp buôn đi. Niêm ti tăng bầu viết cứ chùm mùi e. Chăm ta bằng năng tới bà nè. À lại chăm bằng năng sân. Bà. Còn tay mẹ này tha. Ở bê khai cao chăm cao riêng chùm mùi group xế. Khơi kệ gia sạp hay. Cái này e hay. Tha nhóm bình không mẹ đi. Nhóm cho bà này tha. À buôn đi. Đại khác cứ đang ta niêm ti tăng. E. Mình mẹ e so tí. Còn tay kệ gia sạp xế tiết có miên mùi chùm nuôn này. Đây ở tuần phạm được thành niêm A hay là niêm A so để dương riêng cao bình muốn. Cứ chỉ niêm đài, niêm này bình mục A rồi A so nó cứ niêm ti tăng đổi khí nhiệm. Ti tăng đổi khí nhiệm. Còn tại ốc tí ho tha ốc tí ho lại đi mùi tức. Hạc kêu A so hàn gu gò rứ khung bú hê yô. Chẳng A so này đấy. Lại đi A so. Cứ bánh chạm vì tự đai đáy bằng tay quật tư tư kì tư sẵn là hay cho thằng nơi không sẵn là nó quật thôi sẵn cao mà phép ai mùi cho nơi không nóng kê bà ê sò kê áp bà ê tì kì lần nhưng nơi không sẵn là nó quật riêng mình xa kì rì nhưng quật thôi sẵn cao mà phép ở quay mùi nơi tì tăng nâng nhưng rư cô nhưng ủ tiêu hoa chả đá ngay môn lần ní lần ní ủ tiêu hoa lần ní si chăng ê sò mô cha rư xa yô. Quất nó không xa nên quất thôi kì, quất tinh mũ bên chẳng, quất thôi sẽ cao phiền, chẳng. Niêm tì tạm bảo viết cứ ế số. Hay mũ tiệt chip ế số, phá bứ mọc co dù. Chẳng, nơi tế nên quất thôi sẽ cao phiền kì, cứ nhằm bài. Cảm ơn phiền bảo quất. Mới kệ gia sạp, ở xong tố, niêm tì tạm đại phụ trọng chúng mình ế khá đà ní. Quất, nâng ảnh quất còn bằng hành tự đa thật tơ nà ní, cứ tơ sẵn lá. Tại gọi mình như là vì sự cao mà phiếp ấy nên không biết được gì. Hay, à lấy ở đây là tóc này, cô chám chám tha, khá đa, ô đa, ít ta, ốc ta. Đại khát cứ ế, mà ở bên ế so tí. Miên, xong đâu, mẹ đại khát đi, cao sơ phụng buôn phía rồi xong tố. Miên, lại khăn mùi tiết đấy, vì miên ế so vào tay mà tuần thích lấy. Tôi chăm tiện, ở tuần đó thì chăm, tuần đó chăm bảo. Ok, chăm bảo đang sấn, đó hí. À, chưa say không một ơn zoom nhau mà lấy expire đấy nè nhom khan prai yếu expire khơi chất đòn máu đặc ấy ở đây thì bạn đã chơi một đợt bóng phu triệp khai đấy bóng triệp khai đấy bạn triệp khai được không ở con tràn bất cứ video ngày muôn một lâu ấy mà này không ta chỉ bởi vì đâu là mình vào bạn bận đặt ác niệm mới làm quen đi vậy phải khỏi của bạn này cũng mọi khác đi hay nói chăm bản năng sẵn ai riêng tập mục tiệt bản không ai toàn sống smile bay chạy ở việc ai bật tha tra thành chạy phim việc bay chạy ai tính chẳng hạn ok chẳng hạn ok chưa một đo cái này ní bạn chẳng là không giúp phải miên tập pi này khá đá
ខាដាហ្នឹងមកពីពីឲ្យសំដៅខាដាវាទៅជាខាយូហើយអូដាទៅជាវ៉ាយូគឺអូទីឯខាយូបើយើងដើរជួបគ្នានៅក្នុងផ្លូវអញ្ចឹងហើយយើងស្ដាប់មិនភ្លេចទេ어디에가요우체국에가요저어디에가요내가또는그수딴데또나그래봐우체국에가요우체국빼다마이내가또포스오피스네가프레젠니우체국에가요아키라는회사에가요아키라는곧tới tới nào anh thưa ca cầm hồn tới cầm hồn sư tỷ phu nhân ôn lên học kêu ế ăn qua yêu anh ấy riêng rồi hay bài bây giờ nói thì cứ chơi đá mình chơi ấy viên nơi chụp cho mũi kệ giàn sáp hai viên thôi bây giờ nó phải chịu dụng sẽយក owner ប្រែថាថ្ងៃនេះអូខេថ្ងៃនេះខ្ញុំសត្វខ្ញុំទៅគិតតិចមែនតើបងព្រឹកអបងសំទុយមកពីអ៊ីនធឺណិតនេះចាចូលប្រែថាអឺសិទ្ធិភឿននឹងអស់លោកសិទ្ធិភឿននឹងថ្ងៃនេះគាត់មិនបានទៅសាលាទេប្រយោគនេះមិនបានអត់មិនបានមកសាលាទេអូដានឹងប្រែថាមកសិទ្ធិភឿនថ្ងៃនេះសិទ្ធិភឿនមិនបានមកសាលាទេអញ្ចឹងតើតើនឹងការបកប្រែទៀតអស់គ្នាកន្លែងនេះតើពិតអូននៅនេះយើងអាចទីវាមកដាក់ខាងមុខក៏បានដាក់វានៅកន្លែងនេះក៏បានដែរតែនេះអត់ខុសទេតែបកប្រែជាខ្មែរឲ្យយើងស្រួលស្ដាប់ថាថ្ងៃនេះសិទ្ធិភឿនអត់បានមកសាលាទេមើលទីកន្លែងនេះអេសតើគ្នានៅក្នុងប្រយោគនេះនៅពេលដែលយើងប្រែអេសឃើញកិច្ចការសាប់កិច្ចសាប់អស់វាគឺអត់មានខាដាអូដាអីទេគឺដល់តែកិច្ចសាស្ត្រក្រពី4លើនេះដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺមានគង្ភូហាដាអ៊ីលហាដាមកតាម៉ាស៊ីដាកិច្ចសាស្ត្រផ្សេងៗអញ្ចឹងតែបែរនេះហាក់គូអេសូហាន់គូកូរឺគង្ភូហេយូបែរថាមកយ៉ាងនេះរៀនភាសាកូរ៉េនៃអាសាខ្ញុំរៀនភាសាកូរ៉េតែហ្នឹងហើយពេលយើងបកប្រែឲ្យមានប្រធានទៅវាបរុសស្ដាប់ប្រធានណាគេគឺខ្ញុំនឹងឯងពីព្រោះអីខ្ញុំដែលអ្នកនិយាយនឹងឯងអញ្ចឹងយើងបើអត់ដាក់ឈុននឹងដាក់មិនបានក៏បាក់មិនដាក់ក៏បានហើយនេះបើអត់ដាក់ក៏យើងប្រែឲ្យវាពេញមកប្រែថាខ្ញុំរៀនភាសាកូរ៉េនៅឯសាលាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺកិច្ចការសាប់ថ្មីមួយទៀតអតម្រងអវយកមួយទៀតហើយថ្ងៃមុនយើងរៀននាមទីតាឲ្យអ៊ីតាឬអបតាថ្ងៃនេះយើងរៀននាម A ហើយខាដាអូដាបាទខាប្រែថាខាដាប្រែថាទៅអូដាប្រែថាខំប្រែថាមកបាទកាលណាអូខេមកដល់ត្រឹមនេះមានសំណួរទីអូខេអត់មានទេមានតែយល់ហើយនៅទំព័រជាប់គ្នាហ្នឹង114អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញតម្រងមួយទៀតមានតម្រង noun ហើយ up ជីយប់ up នេះប្រែថាម៉េចទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយពីមុខហ្នឹងហើយ in front នៅពីមុខ just three បើក្រៅក្រៅយប់យប់ up ជីយប់Why? Next two. Okay, next two. អ្នកនរខ្ញុំសួរតិចពេលគេសេបែបនេះអ្នកនរខ្ញុំយល់ចាំថាយល់ទេចាំយល់ថាគេសេបែបនេះមានអីថាម៉េចគេសេ3ជប់គ្នាអញ្ចឹងយើងសេជប់គ្នាទាំង3ឬក៏យ៉ាងម៉េចមានអ្នកយល់ទេពេលគេសេបែបនេះមានហេថា3 option របស់គ្នាហ្នឹងហើយ3 option របស់គ្នាយើងអាចសេសេបែបនេះផាជាស្រួលនាម up ឬក៏នាមជីចឹងណាយកមកឡើងយកចឡំទៀតទៅបបាក់ចឹងគ្រាន់សួរខ្លាញ់អ្នកទាំងអស់អត់ចេះវិញហើយបច្ចុប្បន្នតិចកន្លែងនេះដក clear ពី noun មក up ពី noun មក twin គឺដក clear ពេលយើងនិយាយបាទ
ឧទាហរណ៍ឥឡូវនេះគេសួរថា우체구기 OTA is so you ប្រែថាតើប្រិសនីនឹងនៅឯណានាមឥឡូវនេះ OTA នឹងមិនណោមិនទេ Ita oppa Ita នឹងប្រែថានៅអញ្ចឹងប្រែថា우체구នៅឯណាអញ្ចឹងបើយើងថាអឺ우체구នឹងគឺវានៅពីមុខធនាគារយើងអាចនិយាយថា은행 앞에 있어요ចឹងអាប់ហេនឹងអាប់នឹងប្រែថានៅពីមុខមិនចឹងហីចឹងអ៊ិនហេងប្រែថាធនាគារចឹងយើងអាចបង្កើតប្រយោគខ្លួនឯងទៅថា